Toi ehón military hóbor iín faiyé, faiyé de Mog bagi hoçé hoçé asé. Foilla Mog bagi group beci hísabe joma óito, ehón olfo olfo group joma ódde. Tellai tará to zobini jong goredde, military to tinuwa use gorer. To military maredde híba mare Mog no more hoilé takriban 100-200 foijjonto Mog moijje dui dinor bútore. Yar age moijje de no dóro. Yar dui dinor bútore 100-200 Mog foijjonto moijje. Lekin gáyel óiye, 100-or uore gáyel óiye. Ziínoré ehón ilaj gorer. Kuccúre Bangladecor kule foóñsa diye ilaj no fare de hísabe. Mongdo ziyán niki ehón base five asé, base five iyanore zodi use gori faijje de óile, fota gori faijje de óile, itara kamiyabi, tara nize bade fura kuwot loiyore try gorer. Lekin Allah zodi agar no sa de óile, tara har halotor mare try gori faribo de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti 488 nombor par loire cumar óilam. Mor hozorot ol, aziyar part ot mare dorhari hóbor, ziyán niki añí hán nombor part ot mare félai gelam goi ARSA r babote. ARSA loiyore duiyan zagat mare maramari óiye. Ekkán zaga óilde Khairifarang hoódde zaga iyanot mare. Takriban iyanot mare só zon de háñt zon foijjonto jahannamot mare foóñsai de yián tara Twitter or account ot mare elan gori diye. Ar mane ki ancto no zon foijjonto gáyel óiye, kuccú zinda dóijje, ar kuccú mal faiye. Toi ehón mor hozorot ol, arekkán zagat mare maramari óiye, lekin iyanot mare communication nai, hóbor nai, hóbor zodi update aiccé de óile onorare hoiyum. Toi ARSA r báiyain mashallah odode tara ducmonore har halotot mare marer. Allah taala tarare kamiyabi gorok, Allah pake tarare gaiboti modot gorok, amin. Toi mor hozorot ol, arek torofot mare military loiyore, Mog bagi loiyore, military aziya takriban dui din foijjonto Mog bagiye military loiyore thósai marer. Mane ki non stop marer. Military ehón ki goijje, takriban Mongdo side ot mare nga, me nga, na ka ka nga hodiri. Zaga iyanot mare takriban Moge, Mogor main last final target óilde na ka ka nga iyan. Mogor final monzil óilde iyan. Lekin military iyanot mare kuwot zomaiye, iyanot mare 2000 foijjonto takriban military zaga iyanot mare hestan loiye, ar fura kuwot loiyore. Sirif zobini hestan no, indala somondore hestan, ar indala mane ki hawai hestan, dunuwa loiye military. Toi military loiyore, Mog bagi loiyore andadun mare, takriban gonta 2 gonta foijjonto mare, Mog zomai aile mottor fura mane ki kuwot use gore de woktot mare, haski laiyore mara curu dore. Y-2 jet zin asé, fighter jet, in loiyore aiyore mare, maille mottor Mog okkol more dagoi. Toi tara mane ki gáyel óiye inore sesai sesai loi zagoi. Toi abbar tarar commando iya ziba asé, iba iya abbar tarare pressure diyore abbar foóñsa. Indala halotot mare ehón lorai soler, lekin military zaga iyanot mare fura kuwot, mane ki zagare bodda gori loiye, boro gori loi bade tara ki ducmonore sobok cika fare fan, hindala style loiyore marer. Toi Mogor last monzil óilde iyan. Iyan base five iyan zodi tara use gori faijje de óile, fota gori faijje de óile tara kamiyabi. Lekin iyanot mare kuccú ground or bútoror information indala aiyé de ki, agore zodi almost zulum gore Rohingya okkolore tara detention ot mare raki baze. Ar hindala kuccú manúic gona, manúic gona manúic okkolore dóri dóri ore loi zaiyore tara detention okkolot mare raker, asé de tara te kuccú cúna candi foisa hori hariyore lor, zin niki hamica gore de cis. Toi ehón mor hozorot ol, kuccú Rohingya okkole hoódde agar zodi Mog bagi zodi agar zodi Hoda nasta ziti giyé goi de óile, añárar hono háin nai Arkanor zobinor mare. Toi iyanolla buriyore Allatte dua goro, añára mane ki military zitibilla buriyore. Kiyólla military 10 guna zulum goille Mog bagiye 40 guna zulum goribo, sair guna aró beci zulum goribo. Ful Moge sair guna beci zulum goribo, military 10 guna zulum gore de óile Moge 40 guna zulum goribo. Toi iyanolla buriyore farailla okkol perecanit mare, ocantit mare. Indala mastor, mata gona, alem, inore dóri dóri loi zaiyore tara marer, dórer, beci mane ki indala hát theng sariyan badi bajja curu dore. Tura military re hóbor dor, ARSA re hóbor dor, ARSA re zaga dor, tarare hána dor, tarar cis ókkol tura foóñsar hoiyóre zobordosti zulum ókkol gorer. Toi yar fore mor hozrot ól, ARSA yó de tara pablikor zagat mare, pablikor uore bura effect no fore fán tara apnar zagat mare zaiyóre, mane ki, difa gorer. Lekin tara pablikore lussani no gorer. Lussani gorer de Mog bagi lussani gorer de. Toi ehón military ye hóbor iyan faiyé, faiyé de Mog bagi hoçé hoçé asé. Foilla Mog bagi group beci hísabe joma óito, ehón olfo olfo group joma ódde. Kiyólla tara to zobini jong gorer de, military to tinuwa use gorer. To military marer de híba mare Mog no more hoilé takriban 100-200 foijjonto Mog moijje 2 dinor bútore. Yar age moijje de no dóro. Yar 2 dinor bútore 100-200 Mog foijjonto moijje. Lekin gáyel óiye, 100-or uore gáyel óiye. Zinore ehón ilaj gorer. Kuccure Bangladecor kule foóñsa diye ilaj no farer de hísabe. Kiyólla ziba niki import export asé, rasta iba bon gori félaiye Lejong. Business or Lejong, ziba asé, Thangok, ti zi niki business or rasta asé, in bon ehón filhal. Toi military ye mare, helicopter loiyóre, Husky loiyóre, héndilla fighter jet loi mari bade de tara kuccu hána yó fala. Mane ki, onora dekko Gazat mare bombari yó gore, untu urote hána yó de. Hána di bade bol ana ba abbar mare. Military ehón same iba role iba play gorer. Mog ókkolore ration ókkol fala, lara ódde zagat mare tarare ódde abbar attack ókkol gore. To alhamdulillah, ehón añárar báiyain kuwotot mare asé, alhamdulillah, báiyaindor hañsé yó, mashallah, beca beci nojuwan ókkol, mane ki, sát der ar hissa loiye de yián fúna zar, alhamdulillah, beca beci cukuriya, Allah taala beggúnor, mane ki, arman arzure Allah taala kobul gorí lok, beggúnor Allah pake hayat diyóre decor fata ata gorok, amin. Toi mor hozrot ól, ehón añára óiye de, Bangladecor kemor uzu kena sára zai, Bangladecor kemor halot beci nazuk, nazuk mane uindala nazuk. Uindala zatte fuca asé tar fúne de. Ze di fare tar be mane de. Ehón indala óiye Bangladecor kemor mare. Zara di no fare tarar hono ekkán cis no fúne, no dórer, indala halotot mare. Lekin Bangladecor bútore zin niki mujahidin ókkol hissa loito giyé goi moidanot mare, hítarar family ókkolore zaiba ze zobordosti zulum ókkol gore de yián zana zar kemor bútore te hor. Ar doinna ókkolore híndala mane ki haini, haini hísabe zulum sitam ókkol gore, tarate demand mutabik fuca hori ókkol mager, tara dibo hoindala gori. Tara duk mehénnot gori hadde hudur manúic, tarar uore zulum ókkol gorer. Toi ehón mor hozrot ól, Mogor fura irada óiye de, Mongdo ziyán niki ehón base 5 asé, base 5 iyanore zodi use gori faijje de óile, fota gori faijje de óile, itara kamiyabi, tara nize bade fura kuwot loiyóre try gorer. Lekin Allah zodi agar no sa de óile, tara har halotot mare try gori faribo de. Kiyólla yián fura Rohingya, 60-70-80 lak Rohingyar ekkán as. Allar hañsé dua goríyum. Toi mor hozrot ól, ehón añára aiyí international or hóbor, Middle East or hóbor. Gotá háliya Iranor torfóttu zin niki ballistic missile ókkol maijje, igin agottí buzibálla kucíc gorí, Iranor inti 200 de 120 foijjonto, 200 foijjonto dóro. Toi ar oinno zagattú yó maijje, Lebanonottu maijje, North Lebanon, zin pahari elaka asé. Zin mare pahari elakat mare ground operation gori no fare Israele. Kiyólla, héçe zaile mottor toromoro mara há, 2006 mare itarar hon halot goijje, onora hoi faro. Toi yar fore inti Lebanonor inti, Irakor inti, Siriyar inti milaiyore takriban total 400 foijjonto air strike maijje. Toi ehén te bútore te beci tadat air strike zaiyore hoçé nicana óiye, Israelor zaga zaga zor fore fan foijje. Hénti 400 mare takriban 300-or uore ruki felaiye Iron Dome. Lekin Israelor Iron Dome ruki de no. US or White House otte spokesperson e clear hoi diye, añára kucíc goijji, kuccu añára ruki, kuccu ruki no fari. Abar eçe abar Jordan e air space kuli diye tar hawar adda, iyanotti tai US or hodde añára inti zaga loiyore ruki faribi Iron Dome loiyore. Tar eçe yó dua foijje. Mor bainol Jordan or eçe yó. Te ehón tobahi to zobordost tobahi óiye. Israelor torfotte hodde ki, minister e hodde añárar eçe kuccu no, endilla am zagat mara foijje de, hono ekkán luksani no. Lekin cupai to sar duniyai to dekki ki óiye ki no. To iín to añí onorare hoilam, buzi sai añára ehón. Video igin onora beggún WhatsApp or channel ot zaiyore saiba. Video iba sóde óile buzi no fariba. Ziba niki añí ibar agottú video tulli, 487 nombor party an zai sóde óile onora buzi fariba. Ki óiye de añí beggún eçe explain goijji. Iyan amare zoruri cis añí onorare buzaito saidde ki third war or iba ki elan. Third war or cúru. Ehón mal saman okkol Middle East ot mare endilla gura gura Burma, endilla Arkanot, Bangladecot, héçe lorai hoile ín ammar hono dam héddur no uçé, híkka uçíbo de. Agar West edde Middle East ot zodi agar zodi jong cíçi zagói de óile, hár malor dam uçí zaibói. Onora gom gorí cis yiánore buzíbilla kucíc goríba. Hamasor yó in cóitani hár, yián buzaiyum de yiánot. Cóitani óilde Israelor, US or. Zobordosti jongon mare jumping gora baiyé de, fal mara baiyé de, íba honnúa Israel. Are Hamasore 7 October ot. Kuli don, security re hoñc gorí don, toi mouka tuwon, rasta tuwon. Dui lombor, Hizbullar yó, mane ki, jongon mare kuda baiyé de hone Israeli. Mane ki, híndilla major attack goijjé, híndilla mane ki, walkie-talkie attack goijjé, híndilla mane ki, aró bout dilla cis ókkol tara blast ókkol goijjé. Tini de jongon mare kuda ban, ekkán rasta toiyar goron. Ehón Iranor yó same, odode jongon mare fal mara baiyé. Lekin Iran to hoi diyé, añára jongon mare lamito no ser. Tara bout dilla gorí mana goijjé, te mana no maner, mojburan ate laman foijjé. Hone hoódde? Irane. Te añárare wada hélaf goijjé, lekin ite hotar bútore no aiyér. Mane ki ite mone hoódde híndilla gorór. Te añára te mojburan maran foijjé. Te saá diyé yián. Te ehón buzan foré de Israel ekzon no jong ibát. Oinno dec kiyólla nizam mari dekí de. Fura Europe tar fúañti asé. Tare eri di raikké de. Te agar zodi Irane maijjé de óile ya USA hoódde, añára meeting gorir, ki goran foribó, ki goran no foribó. Te yián ekkán opening, rasta kúlon, curuwat. Te ya Allah hefazot gorok, third war zodi curu ói giyé óile, manúic ki ói zaibo, dui firka boni zaibo goi. Tuáñtte zikká gom lage híkka sail loiba. Te tuáñtte gom laibo híkka, zibar loi tuáñr resta asé híkka tuáñtte gom laibo híkka sail loibo, duwa group alok alok ói zaibo goi. Alok alok ói zaile gomottor, tarfore dunu torofottú maribo, tarfore manúic ókkol moribo, endilla mani luksán óibo, third war or uzu foóñsi zaibo goi. Te yar bútore mor báinol, ehón Gazat, Filistinot ódde mamala egin jong rukibilla ceasefire kiyólla no gorer, ceasefire gorer de óile yián ammar beci luksán kiyólla. Zedugun mane ki harkot ókkol goijjé, ín beggún investigation goribo, ín gorer de óile te beggúnor juab don no foribo na, almost ICJ mare tarar case soler de hísabe. Onora te kiyal táibo, US or uddá thani ore ICJ mare tuille no ni. Te yián olla buli itara ceasefire goribo niki? Hon fole goribo, no goribo bilkul. Te itara ínottí zehen hoti zaibi goillai, tarfore Iranore fúañti golaile. Ya maincór zehen hoikká Iranor uzu. Toi lekin mor báiyainol, jong ibár mare fura zodi American zodi kirdar zodi nibát dóile, fura lami aiccé dóile, halot beci osubida ói zaibo. Halot beci osubida ói zaibo. Americane 40,000 fous diranor motolob ki? Aircraft diranor motolob ki? Inor motolob ki? Te buza zar no ni saf gori. Saádde jong cíçi billai. Tarar eçe election, uçe yó utar wariye case, kiyólla te yó do bazi buzi dun cis te tau feng gojje. Tar donor zoriya te dun gori faredde Israel. Te mor hozrot ol cis in buzam foribo añárattí, halot ehón hoddurot aiyóre foóñsce goi, third war or uzu aiyóre foóñsce goi. Kiyólla jong hode iba cóñçottí loi cúru óde. Te yar bútore choice tuáñrar. Tui harekka titiya bitiya, hindala hissa loilire mara cúru goribo. Zin mare first war, second war mare hodún manúic duniyat mare furai giyói goi onora sino. Te Allah hefazot gorok, ehón filhal Europot mare halot beci gorom, ar oinno oinno dec beggúne zin niki Israelor sáte tara ninda goijje, lekin musolmanor dec ókkol ninda no gore. Kiyólla ite Irane clear hoi diye, añí bodola loilam de. Bodola loilam de, iba añí hono jong goribilla goijji de no. Lekin Israele hono hamoci no táibo. Ite to hámaka maribo. Kiyólla ite saát diye ite utar, mane ki jongon mare lami aiye fan. Iyan saát dite. Tar mosusi iyan. Te ehón filhal Middle East ot mare halot beci gorom. Ar mane ki dua goriyun, mor hozrot ol. Allah ziyan saibo iyan óibo de, tuáñra añára ziyan fúniyon saiyon iyan bilkul no óibo. Allah hefazot gorok, tamam duniyar halotor Allah pake bodoli dok. Amin, ya rabbal alamin. Te yar video ókkol, añí fura video ókkol WhatsApp channel ot mare di, onora zaiyóre hínte saiba. Toi video ibár agute tuli diba zai saiba, saile buzi fariba. Toi video ókkol kengori sam foribo beggún añí onoráre ere zanai di, video ibá zai sóde óile incállah onorá buzi zai fariba. Te Allah taala buzibálla toufik douk, tamam musolmanore, tamam insaniyotore Allah hefazot gorok. Allah pake danga fasad hótom goriyore aman kayem gori douk. Amin ya rabbal alamin. Onorár bái Shabbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.